Nihin cun Watering caan, linh caan zarh nganak kha kan phan cang i zarh nganak chung i cawn hnih ni thla ni 24, March thla ni 24 kha kan phan ṭhan cang. Nihin kan thil relmi chungin hin cheubauh kan duhmi hna cu vailamtah timi cross hi kan damnak a si timi hi khawng sinah ta ka duh. Hi cu he Pathian in cun hi a hmasa kan relmi Cathiang chungah nambar ngan 21 me pali in pakua lakah ah kan relmi chungah hin Israel mi hna cu Izipt ram in khan Kanaan ram an kal lioah nikhat cu an ti a hal tuk i ti awk an ngei lo i kha tikah khan Israel miphun pawl kha an lung a sau ti lo ee, an lungsaunak an thlau ti khan Cathiang nih a ṭial. I an lungsaunak kha an thlau tik le an thin a tawi tikah khan ahodah an zai hnawh tikah khan Pathian le Moses kha an zai hnawh cang. Ee, hika ah hin ramcar le ti um lonak hmun ah hin thi hna seh tiah maw na kan ṭhit, na kan hruai tiah khan Pathian le Moses kha an mawhchiat. Kha tikah khan Moses nih khan Bawipa sinah khan a kal. Zeitindah kan tuah lai tiah i a ngaingai ti ahcun khati Moses le Pathian cungah mawhchiatnak thinhunnak an ngeih tikah khan Bawipa Pathian nih ti kan ti lai chimhhrinnak kan ti lai maw Tinkhansa kha a pek hna i damlonak cun bikin sivai a pin taktakmi rul kha Pathian nih a thlah i kha rul in khan Israel miphun pawl kha tampi kha a cuk hna i a thimi zong an um, cun a thi dengmangmi zong kha an um. Khatkah zeidah an tuah tikah khan Israel mi hna kha an sualnak an i ngaichih hna i Khika ah minung cu a palh thiammi kan si, a sual thiammi kan si, thintawi thiammi kha kan si. Sihmanhsehlaw a caancaan cu kan thintawi i kan lung a sau lo in khan kan kan hmur kan ka Pathian pekmi kan hmur kan ka kan lei kan dang in hin Pathian kha kan mawhchiat ṭheo tawn. Cun a rian thiang a ṭuanmi zong kha kan mawhchiat ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a zaangfah hna timi kha kan hmuh. I sualnak an i ngaichih, kan palh tuk ee, Bawipa sinah kan palh, nangmah sinah kan palh ee, tiah khan Moses sinah khan ṭawngpannak kha an tuah tikah Bawipa Pathian sinah nawl kan halpiak ko, kan ngaihthiam hram ko seh ti khan ngaihthiamnak an hal tikah Bawipa Pathian nih anmah a cutu bantukin khan dar rul kha va tuah law thing ah va thlai law cucu a zohmi paohpaoh kha an dam lai i an nung lai tiah khan ti bantukin khan Moses nih Bawipa fialnak bantukin khan a tuah tikah khan Israel miphun pawl kha rul nih a cukmi pawl kha an zoh i damnak kan hmu ṭhan. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in khan thawngṭha bia kan ngaimi chungah kan relmi chungah zeidah kan hmuh kan si ahcun Bawipa Jesuh nih Pathian he amah an i pehtlaihnak kong le Pathian nih a sinah rian a ṭuannak kong kha a chim tikah Judah mi pawl nih lungua an zum lo. An zumh lo lengah tabaw zong an poh fawn lo. Kha tikah zeidah an tuah? Kha tikah Bawipa Jesuh nih khan. hmanung bik ah zei a ti cun mi fapa hi cungah nan thlai tik ah khan nan ka zumh te lai tiah a ti. I keimah lawng si loin khan keimah ka thlahtu le keimah chungah rian a ṭuanmi ka pa kha nan hngalh te lai tiah a ti. Hi khakha zei a si cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Rom ralkap nih an tlaih i amah kha vailam an tah. Cross ah khan an ṭin i an thah tikah khan Rom ralbawipa pakhat nih khan hi Bawipa Khrih kha vailamtah cung i aa thlai lio kha a hmuh tikah khan, "Aa, hihi Pathian Fapa hrimhrim a si ko," tiah a ti i Rom ralbawipa Longinus timi pa kha a lung aa thleng i Khrihfa a lut i timi kha kan theih. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih kha nih khan a chim bantukin khan hi mi fapa cu thing cungah nan thlai tikah, cungah nan thlai tikah khan nan zumh te lai, nan ka zumh te lai tiah khan a ti i a cawnpiak hna tikah khan hmanung bik ah cun atu kan relmi chungah khan mi tampi nih an rak zumh ṭhan cang i kha kan theih. Cu tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hika ah a kan chimh duhmi cu hi Israel mi hna nih dar anmah thifeu in khan a cutu, a thattu hi rul kha dar in khan an bur i cungah an thla i an zoh tikah khan damnak kha an hmuh bantukin khan mi fapa, mi fapa zong kha vailamtah cungah aa thlai i khakha an zohnak thawng le an zumhnak thawng khan khamhnak damnak kha an hmu ṭhan timi kha a si. Cucaah kannih Khrihfa vialte zong nih hin Hi Israel mi hna bantukin khan Maw Pathian kan palh tuk, kan sual tuk, kan ngaihthiam hram ko tiah khan kan ti i vailamtah kha kanmah dawtnak caah nunnak aa pemi Jesuh Khrih kha kan zumh si ahcun amah a thlahtu, a fialtu Pa Pathian kha kan zumh a si. Cu bantukin khan hi vailamtah cung i aa thlaimi kan Bawipa Jesuh Khrih kan vailamtah in khan a kan khamhtu Jesuh Khrih kha kan zumh si ahcun le kan zoh si ahcun zungzal khan hi Israel mi hna cu pumsa damnak kha an hmuh. Sihmanhsehlaw kannih Khrihfa hna caah cun hi vailamtah Jesuh Khrih cung i an thlainak thawng nih khan kan i vialte nih thlarau damnak kha kan hmuh lengah thlarau lawng si loin khan hi vawlei taksa damnak zong kha Bawipa nih kan pek i timi kha kha sa lakter ka duh a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, Israel mi hna bantukin khan kan minung cu sual phung palh phung kha a si ko. Sihmanhsehlaw ka palh tuk i ka ngaithiam hram ko lo timi ṭawngpan saka ngaihthiamnak le kan sual kan palh timi i uankhannak bia kha kan chim thiam le Bawipa Jesuh Khrih nih a kan dawtnak kha kan hngalhthiam i kan zohthiam kan zumh si cun thlarau damnak lawng si loin khan pumsa damnak zong kha kan hmu lai timi hi kannih caah thlarau nunnak bia ah khan cheuh kha kan duh hna. Kaa lawm tuk hringhran.